Bonjour à toutes, bonjour à tous, bienvenue dans le 8 heures de Maurice Info. Nous sommes le 14 avril 2018, 104e jour de l'année, nous fêtons les Lidvine et les Maxime. Les membres de la communauté tamoule de Maurice fêtent le Nouvel An. Bonne et heureuse année aux lecteurs tamouls de Maurice Info. Le chef du gouvernement va participer aux festivités du Nouvel An tamoul au Flacq Shopping Mall. Sandra Mayotte a été nommée chairperson de la National Women Enterprise Council le 13 avril 2018. Mise au point de la direction de The Residence pour une affaire qui les touche et qui ont fait l'objet d'articles dans la presse. Toujours concernant cette affaire, le ministère du Travail a indiqué dans un communiqué que la direction de l'hôtel sera poursuivie au criminel pour non-respect des lois. Première sortie du mouvement patriotique à Nouvelle-France le 13 avril dans le cadre de l'organisation de l'activité le 28 avec un forum intersyndical. Alan Ganoo a pris la parole pour faire des yeux doux aux frustrés du MMM. Sa mwa ki pe vini la, lemwa me, trwa bann ane nou pou selebre. Zis trwa labouzi nou pou soufle lor gato ki nou pou koupe dan lemwa me kan nou pou selebre nou 3 an. Me selman, akoz de sa, nou, nou enn zenn parti, nou enn parti ki fer nou prev ziska ler, nou pena mwayin, nou pa pou kapav fer enn gran miting. Akoz de sa, nou pe profite pou al partou, pou al pas mesaz dan kat kwin Lil Moris. Me selman, malgre nou pa pe fer enn gran miting, nou pou selebre li dan nou fason. Taler la, kamarad Tania inn donn enn apersi ki nou pou fer. Nou pou ena enn reinion, enn gran forum deba avek bann sindikalis e nou pou fer osi enn lot fonksion. E demin, dan nou konferans de pres, nou pou donn plis detay lor seki nou pou fer dan le kad di 1er me. Nouvelle journée hippique au Champ de Mars, c'est le Noble Salute Cup qui sera la course principale. Rien de particulier à signaler, les bouchons dans les endroits habituels, brouillard le matin aussi à prévoir dans certaines localités, respectez le code de la route, roulez prudemment. Baisse de température, des nuages associés au front froid influencent le temps local. Plutôt nuageux le matin et au cours de la journée avec des pluies intermittentes à l'est, au sud et sur le plateau central, du soleil dans l'après-midi au nord et à l'ouest. Il y aura des poches de brouillard dans certaines localités le matin, vent du sud-est de 25 à 30 kilomètres avec des rafales de l'ordre de 60 voire 75 kilomètres en fin de journée. Mer forte et houleuse au-delà des récifs, les sorties en haute mer, de même que dans les lagons de l'ouest, du sud et de l'est sont déconseillées. Avant de terminer, un joyeux anniversaire aux lecteurs de Maurice Info. Fin de cette nouvelle édition. Passez une belle journée, une bonne année tamoule. À demain pour le 8 heures sur Maurice Info.